Selamat malam, turang ras senina kekelengen Yesus Kristus. Mari sibenaken dage kebaktin, pekan kebaktin keluarganta wari si pelimaken enda. Kata penaruh, senina ras turang, i bas pekan kebaktian keluarga tahun 2020 enda, enggo kita ibabai gelah ngasup ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa Kristus. I bas wari pelimaken enda, ibabai kita gelah tetap erdahin i bas kerina dampar kegeluhenta. La saja i bas situasi si tenang kita erdahin, tapi pe kune lit bencana kita tetap erdahin. Erdahin alu kreatif, makeken teknologi informasi. Alu bage teridah ketutusenta erdahin, jenari tek kita pasu-pasu Dibata pe tetap maler man banta. Mari dage arah kebaktinta enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh. Pengarapenta gelah kebaktin enda banci erdalin alu mehuli dingen sitaruhken persuruhen Tuhan guna mabai kebaktin enda alu pertoton. Mari kita bersatu dalam doa. Ikataken kami bujur, Bapa, enggo ka kami itemani Kam i bas kegeluhen kami i bas sada wari enda, i bas segala aktivitas kami nari, i bas keadaan sehat-sehat. Enggo ka kami banci mengikuti Pekan Kebaktin Keluarga GBKP wari si pelimaken enda. Bapa si ni Surga, Kamlah si hadir i bas kebaktin keluarga kami wari enda, pedauh alang abat i bas kami nari jemaatNdu, gelah kami pe banci melaksanaken kebaktin enda alu mehuli. Ipasu-pasuNdu pertua kami, Bapa, pertua Bapa Eca Perangin-angin, si mbabai kebaktin enda, ipasu-pasuNdu gelah kerina persiapenna, Kam kalah si mberkati ia, gelah Kam si ngerana man pertua kami ke enda, maka iangka kami kari kataNdu si isehkenna man kami jemaatNdu. Bapa, itoktoken kami ka turang senina kami si la banci mengikuti Pekan Kebaktin Keluarga wari si enda. Kamlah si tetap nemani ia, Bapa, i bas kerina kegiatenna. Si kurang sehat, Kamlah si tetap masu-masu tambar ras usaha pertambarna, maka ia pe lampas sehat. Enda me toto kami, Bapa, isehken kami i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami si nggeluh. Amin. Radu ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 113, ayat si peduaken si ibaba song leader, asa bancina radu ras kita tedis. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man banta reh i bas Jahwe nari si nepa langit ras doni, si ngkawali perberkat ras permulihta genduari nari seh rasa lalap. Amin. Terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasndu, gelah taneh enda banci mereken asil man bandu. Seh mulih ka kam ku taneh, sebab i bas taneh nari kam ijadiken." Erpalasken Kejadin 3 ayat 19a. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 262. Perpulungen, enggo banci kam kundul. Puji-pujin man Tuhan enda silakoken secara responsoria. Tuhan erbanca lau belin jadi kerah, ulu lau jadi taneh kerah. Gurun pasir isalihkenNa jadi tambak, taneh kerah isalihkenNa jadi ulu lau maler. Juma ierdangi janah isuan anggur, si mereken ulih si seh kal buena. Ipasu-pasu Tuhan bangku gelah tuah, dingen asuh-asuhenna tetep reh buena. Sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 255. pengakun kerna kinilangasupen erdahin alu tutus enda silakoken alu responsoria kali ialoi perpulungen arah ngendeken Kitab Ende-enden nomor 76. Nina Yesus, "BapangKu erdahin kap lalap, e maka Aku pe arus erdahin." La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih. Erdahin kami suari ras berngi, gelah la lit i tengah-tengahndu si mberat iakapna erkiteken kami. Asa bancina perpulungen iundang kami radu ras kita kerina tedis. Berita pengalemi dosa. Dibatanta, Dibata si perkuah. La itaktakina dosanta, tetap Ia cidahken keleng atena. Man kalak si ngakuken salah lepakna isehkenna pengalemi dosa. Nina i bas Jesaya bindu 1 ayat 18 seh 19. Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas. Adi kam erkemalangen man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda. Sipuji Tuhan ras kita rende bas Kitab Ende-enden nomor 209. Erbage-bage pemere man banta kerina, tujunna sada maka pe Sepaksana kita ngogeken Kata Dibata sebagin pemena si nibuat i bas Kitab Kuan-kuanen bindu 10 ayat 3 seh 5. Kitab Kuan-kuanen bindu 3, ulangi kami, Kitab Kuan-kuanen bindu 10 ayat 3 seh 5, bagenda Kata Dibata. I bas judul Pertenget Salomo. Kalak bujur kutera pe la ipelepas Tuhan kelihen, tapi sura-sura kalak jahat la ipebentasNa. Kalak malas jadi musil kap, tapi kalak mejingkat kebayaken jadi ulihna. Kalak pentar rani kap i bas paksana, tapi man kemelanken adi lit si tunduh tupung paksa peranin. Terjang jenda pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, meriah ukur kami, malem ate kami, bereNdu keselengen kesempaten man kami guna ngelakoken aktivitas pendahin kami. Bapa ni Surga, i bas paksa enda pe Tuhan, ate kami reh ndahi Kam, Bapa, i bas kebaktin pekan keluarga wari pelimaken enda. Kam si nemani kami, Tuhan, i bas kebaktin kami. Kuasa KesahNdu si Badia si pegegehi kami dingen pengasup kami, gelah kami banci megiken KataNdu alu mehuli. Dingen pe mampati kami, Tuhan, guna kami banci memahami ras mengerti kerna KataNdu si iogeken kami kentisik nari. SerayanNdu si la metunggung enda pe, Tuhan, Kam si mperlengkapisa, gelah kami pe kari situriken serayanNdu enda rehna i bas Kam nari. Kuah ateNdu, Tuhan, pasu-pasu kami kerina, gelah kami ngasup megiken KataNdu i bas Kam kentisik enda. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Senina ras turang, Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas pekan kebaktin wari pelimaken enda, ibuat i bas Kitab Perjanjin Baru, Perbahanen Rasul-Rasul 18 ayat 1 seh 4. Perbahanen Rasul-Rasul 18 ayat 1 seh 4 iogeken kami man banta kerina. Paulus i Korinti. Kenca bage itadingken Paulus kuta Aten janah lawes ia ku Korinti. I Korinti jumpa ia ras sekalak Jahudi gelarna si Akuila, asalna i propinsi Pontus nari. Lenga ndekahsa ia reh Itali nari ras ndeharana Persila. Pindah ia ku Korinti Itali nari, sebab kerina kalak Jahudi ipelawes Klaudius, Kaisar Roma, i Roma nari. Idahi Paulus kalak enda ndai, janah perbahan seri pendahinna e me erbahan tenda, e maka irubahna Paulus kesilang. Tep-tep wari Sabat kalak Jahudi ngerana Paulus i bas rumah pertoton. Iajarina kalak Jahudi ras kalak Junani gelah tek man Yesus. Terjang jenda bagin renungen si jadi bahan i bas pekan kebaktin keluarganta berngi wari enda, arah telu tema, jabu si tetap erdahin. Tema enda kap kami enggo si biasalah sibegi bas perpulungen jabu-jabu, setiap tahun enda lit tema kerna erdahin. Jadi enda hal si biasa, engkai maka kita tetap erdahin. Bagin liturginta nuriken, janah enggo ndai siogeken maka, nina Yesus, "BapangKu erdahin kap lalap," e maka kita pe selaku tinepa Dibata si bereken Dibata mandat man banta, guna memelihara kiniulin tinepana, kita pe pindo arus tutus ndahiken dahinta. La tergantung situasi, tah pe kondisi si terjadi sekeleotta. Tapi i bas keadaan si ugapa pe, kita ipindo gelah tetap ndahiken dahinta alu tutus. Bahan renungenta i bas Perbahanen Rasul-Rasul 18 ayat 1 seh 4 nuriken kuga keluarga Akuila si tetap ndahiken dahinna alu tutus, walau pe situasi si ihadapi keluarga enda pe labo bagi si niarapkenna. Paulus berkat nadingken Aten jenari reh ia ku Korinti, i ja i bas kuta Korinti emkap sada kota dagang si cukup maju. I Korinti me ia jumpa ras Akuila ras ndeharana Priskila si mbaru denga reh i Pontus, Itali nari, erkiteken Kaisar Roma mpelawes kerina kalak Jahudi i Roma nari. Akuila ras Priskila pe ipelawes erkiteken ia kalak Jahudi. Kalak Jahudi pelawes Kaisar Roma erkiteken usur dianggap sebagai biang, tanda kutip, kerusuhan. I ja terjadi pertentangan antara kalak si enggo tek man Kristus ras kalak si menolak Kristus. Akuila ras Priskila reh ku Korinti labo i bas situasi si niarapkenna, tapi erkiteken keterpaksaan, erkiteken ipelawes, janah banci kataken ia mengungsi ku kota Korinti. Tentuna, adi sekalak keluarga dalam kondisi mengungsi reh ku sada kuta, enda tentu labo lit persiapen-persiapen si matang si banci ilakoken. Janah pasti ia mengalami perbeben-perbeben i bas ia ndalanken kegeluhenna, terutama i bas ia ndahiken, tapi erdahin guna mencukupken keperlun geluhna. Tapi sidah arah bahan ogenta kuga Akuila ras Priskila si memiliki keahlian sebagai tukang membuat tenda. Kenca ia seh i Korinti, enda pe ilakokenna ka alu tutus. Janah enda arah pendahinna me ia ipejumpaken ras Paulus erkiteken seri pendahin kalak enda, emkap erbahan tenda. Paulus si mbaru reh ku Korinti, ia kesilang i rumah Akuila, erkiteken memang seri pendahinna, janah pe Paulus sambil ia ngelakoken pendahinna ras Akuila erbahan tenda, tetap ia ngelayani guna meritaken Berita Si Meriah ras pegegehi jemaat i kota Korinti. Hal si enda pe banci sidah gua nai situasi iga i kuta-kuta nai perberita si meriah lawes ku kuta-kuta ngelewati kerangen si mbages, erdalan piga-piga kilometer guna meritaken Berita Si Meriah. Tapi i bas lain waktu, ia pe tetap ka ndahiken dahinna, mungkin sebagai perjuma, lit ka deba sebagai pegawai. Tapi i bas ia ndalanken pendahinna pe la lupa ia guna ndahiken pelayanan guna meritaken si meriah. Enda me si terjadi, si ilakoken Paulus ras keluarga Akuila enda ndai. Senina ras turang, sebagai tinepa Dibata, kita pe isuruh Dibata tetap erdahin. Allahku bekerja, maka aku juga harus bekerja. Sebab arah pendahin tah pe usaha si dalanken kita nge kita ngendatken atau pe ngaloken pemere i bas Dibata nari. Berkat tah pe pemere Dibata labo banci turun secara tiba-tiba man banta. Tapi harus lit dalanna, harus lit saranana, emkap arah usaha ras pendahin si lakoken kita. Dibata mereken pemere si simpar man kalak si ndahiken dahinna alu tutus dingen erkemalangen man Dibata. Arah pemere Dibata e me kita banci ka melayani kalak si deban bagi si nakuken keluarga Akuila ras Paulus. Amin kuga pe situasi si hadapi Akuila ras ndeharana Priskila, la ia larut i bas kesedihan, tapi la ia larut untuk merenungi nasib, tapi ia segera bangkit guna banci ndahiken dahinna, janah banci ka ia ngelayani kalak si deban. Senina ras turang, i bas ndahiken pendahin kita ipindo gelah sidahiken alu tutus ras jujur ras ertanggung jawab. Enda me etos kerja kalak si erkiniteken. I bas paksa genduari enda, khususna i bas kondisi pandemi COVID-19, si enggo hampir 9 bulan sidalani kita, melala perubahan-perubahan si terjadi sekitar kita. Sebagian kita ndalanken pendahinta i rumah nari, anak-anakta sekolah pe enggo i rumah nari. Sebagian kekelengenta jemaatta pe memasarkan daganganna arah melalui media sosial dengan biaya si murah. Enda situhuna labo pernah terpikirken kita, tapi terjadi i bas paksa genduari. Situasi ras kondisi si memaksa orang terus bekerja dan berusaha. Kita tidak bisa bayangkan apa yang terjadi bila situasi ini terjadi 10 tahun yang lalu. Oleh sebab itu, mari kita memanfaatkan kemajuan teknologi informasi yang merupakan berkat dan karya Tuhan melalui manusia untuk kemudahan kita menjalankan pekerjaan dan usaha kita. Dalam kondisi tertekan, kita tidak bisa tinggal diam dan menerima nasib. Tapi justru sebaliknya, kita ipindo, sipakeken hikmat kepentaran si ibereken Tuhan untuk memunculkan kreativitas ras inovasi-inovasi baru guna kemudahan i bas kita ndahiken dahinta. Tentunya harus dengan kerja keras. Dalam kondisi zona nyaman kita terganggu, biasana muncul ide-ide baru si memunculkan kreativitas baru. Tapi tentunya enda membutuhkan kerja keras yang lebih dari biasanya. Arah e me banci berkat Tuhan mengalir man banta. Senina ras turang, sidahiken pendahin ras usahanta alu tutus ras tanggung jawab dingen bujur. Bagi sikataken kami ndai, enda me etos kerja kalak si erkiniteken. I bas Kolose 3 ayat 23 ikataken, "Kai pe si bahanndu, dahikenlah e alu tutus, tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia." Enda sada ayat favorit man kami. Maka bas kai pe kita ndahiken dahinta, ula sinin, mungkin kita erdahin i bas sada perusahaan sebagai karyawan. Ula sanga je bos ngenca kita rajin erdahin. Tapi la pe je bos, la pe je atasenta, tetaplah sidahiken dahinta alu tutus. Erkiteken bahwa dahin e me pemere Dibata. Janah sisyukuri pemere Dibata e arah kita ndahiken dahinta alu tutus. Pengalamen Akuila ras Priskila nuduhken man banta kuga keluarga enda tetap ertutus ndahiken dahinna, amin pe ia sebagai keluarga terusir, tapi mereka tidak terus-menerus merenungi nasib, tapi segera bangkit untuk terus berkarya dan tetap melayani Tuhan. Pendahin ras usaha, adi idahiken alu tutus, ras tetap erkemalangen man Dibata, maka lit ulih pendahin si banci sinikmati. Bahan ogen Kuan-kuanen 10 ayat 3 seh 5 nuriken, maka kalak bujur la ipelepas Tuhan kelehen. Kalak mejingkat kebayaken jadi ulihna, dingen kalak pentar rani kap i bas paksana, simpar tuhu ulih pendahin, dingen banci ka isampatina kalak si deban. Sebalikna, sura-sura kalak jahat la ipebentas Tuhan, kalak malas jadi musil. Tema Pekan Keluarganta, emkap jabu si tetap erdahin. Mari sidahiken dahinta ras usahanta alu tutus dingen tetap semangat, walau pe situasi i bas paksa enda mungkin la bagi si niarapken kita. Ula erbahanca kita patah semangat. Justru i bas situasi si bagenda, mari sipindo gegeh man Dibata gelah iberena kita kengasupen, makeken kepentaren i bas Dibata nari guna memunculkan kreativitas ras inovasi baru si berguna i bas kegeluhenta, bage pe banci ka terakap man kalak si deban. Terpaksa igegehindu erdahin alu curcur panasndu, gelah taneh enda mereken asil man bandu. Seh mulih ka kam ku taneh, sebab i bas taneh nari nge kam ijadiken. Enda i bas invokasionta. Artina, selama kita nggeluh, la banci lang kita tetap harus erdahin. Perban bage kin enggo ipadanken Dibata man banta kenca nininta nai Adam ndabuh ku bas dosa. Kita harus ndahiken dahinta alu curcur panas, ertina tetap ertutus ate, semangat i bas kita ndahiken dahinta. Gelah alu bage pasu-pasu Tuhan tetap maler man banta ras keluarganta, janah pasu-pasu Tuhan e pe banci ka sipeseh man kalak si deban. I bas ndahiken dahin usahanta arus silakoken alu tutus, tah pe curcur panas, tah pe ataupun berkeringat, gelah banci sidat hasil ulih pendahin usahanta. Mari senina ras turang, sidahiken dahinta alu tutus, ras tetap erpengarapen tah pe erkemalangen man Dibata, di samping si e pe, mari tetap silayani Tuhan i bas kerina dahin-dahin gerejana. Dibata si masu-masu kita. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, enggo ibegiken kami kataNdu, si ngajari kami, guna kami tetap ndahiken dahin kami alu tutus i bas kerina paksa ras situasi, amin pe i bas paksa enda Tuhan, i bas kondisi pandemi Covid si ialami kami. La enda erbahanca kami erpatah semangat, tapi tetap kami erdahin semangat makeken kerina perkembangan teknologi informasi, si enggo merupaken karya si iberekenNdu arah anak-anakNdu. Bapa ni Surga, pasu-pasu kerina perpulungenNdu Tuhan, gelah kami ngasup makeken kata enda, guna enda banci pegegehi kami ras kami ndahiken pendahin kami, gelah i bas kerina Tuhan, banci pendahin kami ras usaha kami pe ipasu-pasu Tuhan. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Senina ras turang, sebancina mari radu ras kita kerina tedis. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta. Nintalah sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si ngunda-ngunda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga nai pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu kariken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, kundulna arah kemuhen Dibata, bas si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, ngalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Sepasana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas bas kita nehken persembahen pengataken bujur. Ngataken bujur e me persembahen si pegahgahken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini. Palasken Masmur 50 ayat 23. Tupung kita ngendesken persembahenta, sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 315. Si mpertuhu pemerendu, jujurkenndu kap man bangku, ermengkah kal me ukurku, la kulupa lias atendu. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Usekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenndu. Si ras turang, mari sipersada ukurta, sada kita i bas pertoton syafaat, guna notoken persembahen bage pe kerina perpulungen. Ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan, terjap man kami lias dingen perkuah atendu pe si enggo tetap nemani kegeluhen kami i bas wari-wari kami. Janah pe i bas paksa enda pe, kita kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, i ja enggo berendu kengasupen man kami lako mereken persembahen man bandu. Perbahan kerina si lit i bas kami, enda rehna iakui kami rehna i bas Kam nari. Janah pe sebagai tanda ucapen syukur kami, persembahen kami sebagian man bandu guna banci pakeken guna pelayanan tengah-tengah gerejandu. Bapa di Surga, pasu-pasu persembahen enda pe gelah enda banci jadi sada bagin si berguna, nambahi pergegeh i bas kami nehken pelayanan i tengah-tengah gerejandu. Bage pe kerina jematndu, Tuhan, pasu-pasundu, Tuhan. Pasu-pasu pe pendahin ras usahana kerina gelah ngasup, erngasupna ia nehken persembahen pengataken bujur man bandu. Bapa di Surga, ertoto pe kami kerna kerina perpulungen Tuhan. Amin lit bas paksa enda mungkin lit sakit penakit i bas perpulungen kami, Tuhan, si masu-masu ia. Kami si mereken pasu-pasu arah tan dokter si ngerawat ia bage pe tambar si pakekenna, gelah min penakitna pe banci lampas madan. Gelah i bas waktuna pe, Tuhan, ia banci ka beraktivitas kembali. Mungkin bas paksa enda pe, lit ka jemaat kami si kote kinitekenna, Tuhan, si pakekenndu kami, Tuhan, gelah arah kami pe banci ka kami mpegegehi kiniteken turang senina kami. Bapa ni Surga, ertoto kami kerna pendahin ngawan perpulungen, gelah min, Tuhan, i bas kami dahiken pendahin kami, tetap banci kami ngelakukenca alu tutus. Perbahan enda dahin pendahin kami emkap pemere Dibata. Janah sebagai tanda ucapen syukur kami, kami ngasup ngelakukenca alu tutus ate. Bage pe, Tuhan, berekenndu kengasupen man kami. HikmatNdu ipakeken kami, Tuhan, gelah kami ngasup erkelebih kreatif i bas dahiken pendahin-pendahin kami. Gelah pendahin kami enda pe banci maba kiniulin i bas ingan kami erdahin. Bage pe, Tuhan, ertoto kami kerna mungkin senina turang kami i bas sebagai pengusaha, Tuhan pe si masu-masu ia, Tuhan. Tuhan si bereken kengasupen man bana gelah ia pe ngasup ndalanken usahana. I bas situasi bage, sebagai enda rupa pe, i bas kondisi pandemi Covid terjadi i bas wilayah kami pe, Tuhan, la ia tumpat ukurna, tapi muncul kreativitas ras inovasi baru si banci ilakokenna, guna banci tetap usahana banci erdalan dalam mehuli, dingen pe banci mereken pendahin man kalak si deban. Kuah atendu, Tuhan, pasu-pasu kerina jemaat Tuhan. Gelah i bas kami ndahiken pendahin ras usaha kami, kami la erleja-leja, tetap semangat kami, amin uga pe situasi dahiken kami. Bujur Bapa, i bas kerina pemerendu. Bage pe, Tuhan, toto kami kerna pekan kebaktin keluarga i bas berngi tah pe wari si pagi. Tuhan pe si masu-masu kami kerina. Kami gelah min kami banci ngelitken waktu kami, banci ras-ras ka kami pulung, Tuhan, guna banci megiken katandu. Gelah lebe pergegeh man kami bas dahin kami, bage pe ndahiken kegeluhen kami bas tengah-tengah pertibi enda. Bujur Tuhan, bujur Bapa, alemi kami bas kerina salah dosa kami, gelah kami tetap metunggung ngaloken pasu-pasundu. Bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Si ras turang, asa bacina ipendoken kami radu ras kita kerina tedis. Mari sisehken perpadanenta man Tuhan. Tuhan erngena ate man kalak si erdahin alu tutus. Kudahiken alu tutus pendahin si enggo ibereken Tuhan man bangku. I bas jaman teknologi informasi enda, erdahinlah kam alu kreatif. Reh kreatifna aku erdahin, maka reh litna ulihna, e me pemere Dibata. Amin. Guna peteguhi perpadanta ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 68. Dahinndu si mbelin, Tuhan, kerajan kami pe. Tan Kam si mada kerajan, la masap lalap e. Tapi pagi-pagi gelah ersulit turah, ate kapanih lebe, bage pe kami kerina nge lit mate pe. La turah bage nge. Min suruh aku japa pe meritaken kegeluhen. Bah ise pe ngakuken me, itede atan me kepe, lit kami pe meritaken bana e. Senina turang, mari ras-ras kita ertoto bagi nina si ajari Tuhan, i bas pertoton Tuhan, nintalah ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nilami kami salah kalak empak kami. Ola min kami abap Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ras si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tetaplah nggeluh i bas kemulian Dibata, maka ngasup kita tetap erdahin. Guna jadi gegehta, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kita ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kita serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kemulian seh rasa lalap. Amin. Kebaktin keluarga wari pelimaken enda enggo erdalan alu mehuli. Mari dage situtup kebaktinta alu toto. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur, Bapa, kebaktin keluarga wari pelimaken enda enggo banci erdalan alu mehuli. Bujur Tuhan, kerna Kata Dibata si enggo ialoken kami wari enda. Ajarken kami, Bapa, gelah kami banci erdahin alu tutus, kai pe pendahin ras usaha kami sekalak-sekalak, banci idalanken kami bagi si ngena ateNdu, kami pe tetap erkemalangen man baNdu saja. Pasu-pasu Kam tetap pertua kami, Bapa Eca Perangin-angin, si enggo nehken Kata Dibata man kami. Pasu-pasuNdu kesehaten, pendahin ras pelayanan pertua kami enda. Pasu-pasuNdu Nora, gelah tetap sehat-sehat ras banci ndalanken geluhna bagi si ngena ateNdu, ras tetap mendukung pelayanan pertua kami enda. Pasu-pasu ka anak-anak gelah tutus erlajar i bas sekolah ras perkuliahenna. Bujur Bapa, idungi kami kebaktin kami enda, Kamlah si tetap masu-masu kami kerina jemaatNdu, kegeluhen kami, bage pe pendahin kami ras usaha kami, Kam si ngecukupken kai pe keperlun kami. Bujur Bapa, i bas gelar Yesus Kristus kami reh man baNdu. Amin. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina, Dibata si masu-masu. Bujur.